sinni sýningu og það eru það bil 5 mínútur í að við bjóðum fyrsta keppanda Hákon Þór Kristinsson velkomin í braut. Á eftir honum kemur Una Björk Valgarðsdóttir og þá er eftir Gabriel Lillendal Friðrinsson. Ég ætla rétt að kynna dómarinn okkar. Núna hér í íþróttahlutanum þá er fyrsti dómari Ólafur Árnason, dómari nr. 2 er Snorri Ólafs, dómari nr. 3 er Pía Andreasson, dómari nr. 4 Ketill Valdimar Björnsson og dómari nr. 5 er Þórir Örn Gretarsson og yfirdómari er Steindór Guðmundsson. Rose-colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink this one's on me. We're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink this one's on me. We're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Og við erum fyrir 2 mínútur í að fyrsti knappi Keep sweeping it under. komi braut. Thought we could do better than that. I hope we can. So comfortable we're living in a bubble, bubble. So comfortable we cannot see the trouble, trouble. So put your rose-colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink this one's on me. We're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance.
Og þá klukkan orðin 8:30 og ég ætla að bjóða Hákon Þór Kristinsson, fyrsta keppandan okkar í dag. Velkomin í braut, dómararnir eru klárir ekki satt, þeir eru að ganga til bíla sinna. Hákon keppir á dögginni frá Eystra Fróðholti. Döggin 8 vetra móbrún. Og Hákon Þór keppir fyrir hestamannafélagi Geysi og þú mátt hefja keppni þegar þú ert tilbúin, gjörðu svo vel.
takk fyrir þetta, Hákon Þór. Þá bið ég Unu Björt Valgarðsdóttur að vera tilbúna. Hún á Heljari frá Fákshólum sem 12 vetra brúnn. Faðir víkingur frá Ási 2 og móðir Heiði frá Stokkseyrarseli. Við bíðum eftir einkunn fyrir Hákon Þór og Döggina frá Eystra-Fróðholti. Una Björt, þú mátt ríða í braut, gjörðu svo vel. Og tilbúin á upphitunavelli á að vera Gabriel Lillendal Friðfinnsson. Velkomin í braut, Una Björt, og þú mátt hefja keppni þegar þú ert tilbúin.
takk fyrir þetta, Una Björt og Heljar frá Fáksólum. Ég ætla að bjóða Gabriel Lillendal Friðfinnsson að ríða í braut og þá vil ég sjá Dag Sigurðarsson og Laxdal frá Háfi inn á upphitunarvelli. Einkunnir fyrir Hákon Þór Kristinsson og Döggina eru 5,7, 6,2, 7,10, 5,7, 5,6 og meðalengun er 5,87 og við hingurum eftir engun fyrir Unu. En hér kemur í braut Gabriel Lillendal Friðfinnsson, hann keppir fyrir Hestamannafélagið Fák. Og þú mátt hefja þína keppni þegar þú ert tilbúinn. Hann er á hestunum Olsen frá Egilsá sem er 9 vetra rauður. Faðir hans er Sveinn Hervar frá Þúfu og Solka frá Galtastöðum. Á eftir Gabriel, eins og ég sagði áður, er Dagur Sigurðarsson og þar á eftir Viktor Leifsson. Einkunnir fyrir Unu Björt eru 6,0, 5,9, 6,5, 6,0 og 6,20 sem gera 6,07 í aðalengun.
Takk fyrir sýninguna, Gabriel. Þú mátt koma við í fótaskoðun á leiðinni út. Næstur inn á völlin og í braut er það Dagur Sigurðarsson og Laxdal frá Háfi. Hann er 8 vetra jarpskjóttur undan Snoddas frá Lyngási 4 og Grásiðu frá Lyngási 4. Una Björt og Heljar fá ekki einkunn þar sem að hún reið of langt inn á langklið áður en sýningin hófst. Dagur keppir fyrir hestamannafélagið Geysi og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Inn á uppbytunarbraut á að vera komin Viktor Leifsson og Hjari frá Hofi og þar á eftir Hjördís Halla Þórarinsdóttir.
Og Dagur hefur lokið sinni sýningu. Ég ætla að biðja Viktor Leifsson að ríða næstan í braut. Viktor Leifsson og Hjari frá Hofi og Höfðaströnd, hann 13 vetra rauð blesóttur. Faðir hans Sólon frá Skáney og móðir Glóð frá Grund 2. Viktor keppir fyrir hestamannafélagið Fák og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Inn á uppbytunarvelli á að vera tilbúin Hjördís Halla Þóransdóttir og þar á eftir Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir. Og þá við erum að biðja eftir engun fyrir Stag.
Takk fyrir sýninguna, Viktor. Ég býð Hjördísi Höllu Þórarinsdóttur velkomna í braut. Einkunnir fyrir Dag Sigurðarson og Laxdal eru 6,0, 6,0, 5,5, 6,2, 6,2 og aðaleinkunnin er 6,07. Í braut er að koma Hjördís Halla Þórarinsdóttir, hún keppir fyrir hestamannafélagið Skagfirðing. Hún er á fær frá Prestbæ sem er 6 vetra dökkjarpur. Hann er undan Kveik frá Stangalæk 1 og móðir er Þórdís frá Prestbæ. Þú mátt hefja þína keppni þegar þú ert tilbúin. Á upphitunavelli á að vera tilbúin næst Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir og þar á eftir Lilja Rún Sigurjónsdóttir.
Takk fyrir sýninguna, Hjördís Halla. Ég býð velkomna í braut Ásthildi Viktoríu Sigurvinsdóttir og Baldur frá Margrétarhofi. Hann er 6 vetra jarpur, faðir hans er Kveikur frá Stangalæk 1 og móðir hans er Skíma frá Sveinatungu. Ásthildur keppir fyrir hestamannafélagið Sörla. Ásthildur, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin og tilbúin á uppbytunarvelli á að vera Lilja Rún Sigurjónsdóttir og þar á eftir Anton Óskar Ólafsson. Einkunnir fyrir Hjördísi Höllu eru 6,4, 6,3, 6,1, 6,3, 6,3 og aðalengunin 6,3.
Takk fyrir sýninguna. Næst í braut er Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Sigð frá Syðri Gegnisólum. Hún er 10 vetra bleik, blessótt. Faðir hennar er konsert frá Hofi og móðir Álfastjarnar frá Syðri Gegnisólum. Lilja Rún keppir fyrir hestamannafélagið Fák og ég býð þið velkomna í braut. Ég átti eftir að lesa upp einkunnir fyrir Viktor Leifsson. Það er 5,5, 6,3, 5,8, 5,8 og 6,0 sem gerir aðalengun 5,87. Velkomin í braut, Lilja, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
Takk fyrir sýninguna, Lilja Rún. Næstur í braut Anton Óskar Ólafsson og ég ætla að bjóða hann velkomin í braut. Á uppbytunarvöll vil ég sjá Hrefnu Kristínu Ómarsdóttur. En einkunni fyrir Ásthildi Viktoríu og Baldur eru 5,4, 5,5, 5,9, 6,0 og 6,2 sem gerir í aðalengun 5,80. Inn á völlin að koma Anton Óskar Ólafsson, hann keppir fyrir hestamannafélagi Geysi og hann á fengsæl frá Jórvík, 14 vetra brúnum. Hann undan hóf frá Varmalæk og móðir hans fjöður frá Jórvík. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú tilbúin. Og einkunnir fyrir Lilju Rún eru 6,3, 6,7, 6,2, 6,7 og 6,9 sem gerir aðalengun 6,57.
Takk fyrir sýninguna, Anton. Næsta er brautkallaginn Hrefnu Kristínu Ómarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Borgfirðing á aðventu frá Víðidal. Hún er 11 vetra grá. Faðir hennar er Bragur frá Ytrahóli og móðir Hátíð frá Víðidal. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Á uppbytunarvelli á að vera tilbúin og þar á eftir er Árný Sara Hinriksdóttir. Einkunnir fyrir Anton og Fengsæl eru 6,6, 6,4, 6,4, 6,6 og 6,6 sem gerir aðalengun 6,53.
Takk fyrir sýninguna, Hrefna. Næstan kalla ég braut Viktor Óla Helgason. Hann keppir fyrir hestamannafélagi Sleipni. Hann með hestinn Hamar frá Varmá, 8 vetra. Vantar nú litin á hann. Faðir hans Gaumur frá Auðsholtshjálegu og móðir Hörpudís frá Kjarnholtum 1. Á upphitunarvelli á að vera komin Árný Sara Hinriksdóttir og þar á eftir Íris Thelma Halldórsdóttir. Viktor Óli, velkomin í braut. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Og einkunnir fyrir Hrefnu Kristínu eru 5,5, 6,1, 5,4, 5,3 og 5,8 sem gerir aðalengun 5,57.
takk fyrir sýninguna, Viktor Óli. Ég ætla að biðja þig að koma við fótaskoðun á leiðinni út af vellinum. Næsta kalla ég braut Árný Söru Hinriksdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sörla. Hún með hestin Hrissuna Sjöfn frá Aðalbóli 1 sem 9 vetri rauð. Faðir hennar Herkules frá Ragnheiðarstöðum og móðir hennar Spyrna frá Holtsmúla 1. Árný Sara, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Á uppbytunarvelli vil ég sjá Írisi Thelmu Halldórsdóttur og þá Ylfu Sól Agnarsdóttur. En einkunnir fyrir Viktor Óla og Hamar eru 6,1, 5,7, 6,0, 6,0 og 5,7 sem gerir aðalengun 5,90.
Takk fyrir sýninguna, Árný, Sara og Sjöfn. Næsta býði í braut velkomna Írisi Thelmu Halldórsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sprett. Hún er með hestinn Skugga frá Austurey 2. Hann er 9 vetra brúnn. Faðir hans er Vilmundur frá Feti og móðir hans er Tíbrá frá Hákoti. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Næsta á uppbytunarbraut á að vera Ylfa Sól Agnarsdóttir og þar á eftir Loftur Breki Hauksson. Einkunnir fyrir Árný, Söru og Sjöfn eru 5,6, 5,0, 5,5, 5,6 og 5,6 sem gerir aðalengun 5,57.
Takk fyrir sýninguna, Íris, Thelma og Skuggi. Í brautina kalla ég næst Ylfu Sól Agnarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Létti á náttfara frá Dýrfinnustöðum sem 14 metra móbrún tvístjörnóttur. Faðir hans Hágangur frá Narfastöðum og móðir Dögun frá Vatnsleysu. Og hér eru komnar einkunnir fyrir Írisi Thelmu. Það 5,1, 5,7, 5,5, 5,1, 5,1 og það gerir í meðalengun 5,23. Velkomin í braut, Ylfa Sól, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Á uppbytunarvelli á að vera tilbúin Loftur Breki Hauksson og þar á eftir Elimar Elvarsson.
Takk fyrir sýninguna, Ylva Sól. Þá kalla ég í braut Loftbreka Hauksson og Hnött frá Austurási. Hann er 8 vetra rauðskjóttur, faðir hans er Höttur frá Austurási og móðir Glíma frá Sauðhaga 2. Og þá er það einkunnir fyrir Ylvu Sól og Náttfara. Það er 5,6, 6,0, 6,2, 5,9 og 5,7 sem gerir aðalengun 5,87. Loftur Breki, velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Tilbúin á uppbytunarvelli á að vera Elimar Elvarsson og þar á eftir er Arnór Darri Kristinsson. Loftur Breki og Hnöttur hafa lokið sinni sýningu. Ef Elimar er tilbúin þá máttu koma í braut, annars getur þú fengið nokkra mínútur. Takk fyrir að bregðast svona skjótt við. Í braut er að koma Elimar Elvarsson, hann keppir fyrir hestamannafélagi Geysi. Hann keppir á hryssunni Sölku frá Hólateigi sem er 7 vetra grá. Faðir hennar er Ljósálfur frá Syðri Gegnishólum og móðir hennar er Vordís frá Hólateigi. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Og á uppbytunarvöll vil ég sjá Arnór Darra Kristinsson og þar á eftir Jórunni Eddu Antonsdóttur.
Takk fyrir sýninguna, Elimar og Salka. Næstur í braut á að koma Arnór Darri Kristinsson og byrði hann velkominn. Hann með hestinn Brand frá Akureyri sem nýjuvetra rauð stjörnóttur. Faðir hans Pan frá Breiðstöðum og móðir Bylting frá Kaldbak. Vertu velkominn og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúinn. Einkunnir fyrir Elimar og Sölku eru 6,4, 6,6, 6,2, 6,7 og 6,6 sem gerir aðalengun 6,53 og sem annað til 3. sæti.
Takk fyrir sýninguna, Arnór Darri og Brandur. Næsta í braut vil ég bjóða velkomna Jórunni Eddu Antonsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Geysi og er með blæ frá Tjaldhólum sem er 7 vetra rauð blesóttur vindhærður. Hann er undan, faðir hans er frægur frá Strandurhöfði og móðir hans er Hilling frá Kaldbak. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Á upphitunar-völlin á að vera komin Vigdís Anna Hjaltadóttir og þá er það síðasti knapi fyrir hlé Þórhildur Helgadóttir.
Takk fyrir sýninguna, Jórunn. Edda, næst í braut Vigdís Anna Hjaltadóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sleipni og með hestinn Árvakur frá Minniborg sem 9 vetra grár. Faðir hans Djarfur frá Minniborg og móðir Ásynja frá Ármóti. Einkunnir fyrir Arnór Darra Kristinsson og Brand frá Akureyri eru 4,9, 4,8, 5,0, 4,5 og 4,8 sem gerir í aðalengun 4,83. Vigdís Anna, þú mátt hefja þína keppni, vert velkomin þegar tilbúin. Og einkunnir fyrir Jórunni Eddu og Blæ eru 6,2, 6,2, 6,2, 6,2 og 6,6 sem gerir aðalengun 6,2.
takk fyrir sýninguna, Vigdís Anna og Árvakur. Ég ætla að biðja ykkur að koma við í fótaskoðun á leiðinni út af vellinum. Næsta býð ég velkomna í braut knapa númer 20 sem Þórhildur Helgadóttir og hún keppir fyrir hestamannafélagi Fák. Hún síðasti keppandi fyrir hlé og hún með hestinn Sólon frá Sælukoti sem 8 vetra jarpur. Faðir hans Gaumur frá Auðsholtshjáleigu og móðir Rut frá Litlu Sandvík. Einkunnir fyrir Vigdísi Önnu og Árvakur 5,3, 4,8, 5,3, 5,5 og 5,7 sem gerir í aðalengun 5,37. Velkomin í braut Þórhildur og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
takk fyrir sýninguna, Þórhildur og Sólon. Þórhildur var síðasti keppandinn fyrir 10 mínútna hlé. Við byrjum aftur klukkan 10:30 á knapa númer 21 sem Elisabeth Benediktsdóttir og þar á eftir það Svava Mari Þorsteinsdóttir. En einkunnir fyrir Þórhildi að detta í hús. Við erum bíð eftir staðfestingu frá þriðadómara sem komin hér. Það 5,4, 5,3, 5,8, 5,7 og 5,6 sem gerir meðalengun 5,57. Ég ætla að koma með smá leiðréttingu hér. Knapi númer 3, Gabriel Lillendal, gerði ógilda sýningu en ekki knapi númer 2, þannig ég ætla að lesa upp einkunnir fyrir Unnu Björt Valgarðsdóttur og Heljar frá Fákshólum og hún fekk í einkunn 6,0, 5,9, 6,5, 6,0 og 6,20 sem gerir aðaleinkunn 6,07. Þannig að nú smá pása til klukkan 10:30.
Nú eru það bil 2 mínútur í að við hefjum leik á ný, þannig en mér langar til þess að lesa upp styrktaraðila mótsins. Og þar erum við með Lífland, Blue Lagoon, Horstey, Auðsholt sjálegu Horse Export, Hestvit, Frostaþotnhá, Skáney, Sportfáka, Icefish og Hrísdalshesta og færum við þeim bestu þakkir fyrir stuðninginn. Og núna klukkan 10:30 og ég ætla að biðja dómarum að koma sér fyrir og í braut ætla ég að kalla Elísabetu Benediktsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sörla og hún með djást frá Tungu, hún 7 vetra brún, faðir hennar Draumur frá Breiðstöðum og móðir hennar Sóldís frá Tungu. Á upphitunarvöll á að vera komin Svava Mari Þorsteinsdóttir og þar á eftir Ída Mekkin Hlynsdóttir. Velkomin í braut, Elísabet, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
Takk fyrir sýninguna, Elisabeth og Djást. Næst í braut kalla ég Svövu Mari Þorsteinsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Jökul á skí frá Syðra Langholti sem 8 vetra leirljós. Faðir hans Kiljan frá Steinnesi og móðir Birta frá Heiði. Velkomin í braut, Svava Mari, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Vantar staðfestingu frá 4. og 5. dómara.
takk fyrir sýninguna. Þá Ída Mekkin Hlynsdóttir á að vera komin í upphitunabraut. Og ég vil kalla hana beint inn á brautina. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Hornfirðing á Röskvu frá E1 sem er 10 vetra brún. Faðir hennar er Hreyvill frá Vorsabæ og móðir Sprengja frá E1. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu. Á upphitunarvöll á að vera komin Hákon Þór Kristinsson og þar á eftir Elía. En einkunnir fyrir Söfumari og Ský eru 5,3, 5,5, 5,4, 5,4 sem gera í aðalengun 5,37.
Takk fyrir sýninguna Ídamekkin. Næstur í braut er Hákon Þór Kristinsson og býði hann velkomin í braut. Hákon keppir fyrir hestamannafélagi Geysi og hann með hestinn Tenor frá Litlu Sandvík sem 13 vetra rauð stjörnóttur. Faðir hans Eldjárn frá Tjaldhólum og móðir Glódís frá Litlu Sandvík. Vertu velkomin og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Einkunnir fyrir Ídamekkin og Röskvu eru 6,3, 6,7, 6,0, 6,3 og 6,5 sem gerir aðalengun 6,37 og fjórða sæti eins og
Takk fyrir ykkar sýningu, Hákon Þór. Næst í braut Elía Abanskeit og Dofri frá Þjóðólfssaga 1, 7 vetra rauður. Faðir hans Loki frá Selfossi og móðir Dáð frá Halldórsstöðum. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Mána og býð ég hana velkomna í braut. Á uppbytunarvöllin á svo að koma Ísabella Helga Játvarsdóttir og þar á eftir Eik Elvarsdóttir. Og einkunnir fyrir Hákon Þór og tenor eru 5,9, 5,3, 5,6, 5,8 og 6,1 sem gerir aðalengun 5,77. Og hér koma Elía og Dofri og ég býð ykkur velkomin og þið megið hefja ykkar sýningu þegar þið eru tilbúin.
Takk fyrir sýninguna, Elía og Dofri. Næst í braut kalla ég Ísabellu Helgu Játvarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Hörð og hún með hestinn Gutta frá Skáney sem 8 vetra rauðskjóttur. Faðir hans Álfgrímur frá Syðri Gegnishólum og móðir Skvísa frá Skáney. Einkunnir fyrir Elíu eru 5,4, 5,5, 5,7, 5,4 og 5,5 sem gerir aðaleinkunn 5,47. Vertu velkomin í braut, Ísabella, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
Takk fyrir ykkar sýningu, Ísabella Helga. Næst í braut kalla ég Eik Elvarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Geysi. Á hestinum Blæ frá Prestbakka sem 18 vetra brúnn. Faðir hans Rökkvi frá Horlogsstöðum og móðir hans Gíja frá Prestbakka. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Að bíða eftir hérna staðfestingu frá fjórðadómara. Fyrir Ísabellu. Á uppbytunarvöll vil ég sjá Erlínu Hrefnu Arnarsdóttur og þar á eftir Ragnar Snæ Viðarsson.
Takk fyrir ykkar sýningu, Eik og Blær. Einkunnir fyrir Ísabellu, Helgu og Gutta eru 5,8, 6,2, 5,5, 6,4 og 6,2 sem gerir aðalengun 6,07. Næst í braut það Erlín Hrefna Arnarsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Hörð. Hún með hestinn Ástrík frá Traðalandi sem 12 vetra brúnn. Faðir hans Korgur frá Ingólfshvoli og móðir Ástrós frá Hjallanesi 1. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. En einkunnir fyrir Eik, Elvarsdóttur og Blæ eru 6,9, 7,0, 6,7, 6,9 og 6,9 sem gerir aðalengun 6,9 og fer hún þar í fyrsta sæti. Og Eik, ef þú kemur við í fótaskoðun á leiðin út af.
Takk fyrir ykkar sýningu, Erlín Hrefna og Ástríkur. Næstan í braut kalla ég Ragnar Snæ Viðarsson, hann keppir fyrir hestamannafélagi Fák. Hestur hans stimpill frá Strandurhöfði sem 11 vetra brúnn. Faðir hans Krákur frá Blesastöðum 1A og móðir Sunna frá Sumarlabæ 2. Einkunnir fyrir Erlínu og Ástrík eru 6,0, 6,0, 5,9, 5,8 og 5,8 sem gera í aðalengun 5,9. Velkomin í braut, Ragnar Snær, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Og á uppbytunabraut á að vera komin Jóhanna Sigurlilja Sigurðardóttir og þar á eftir Helga Rakel Sigurðardóttir.
Takk fyrir sýninguna, Ragnar Snær og Stimpill. Næst í braut er Jóhanna Sigurlilja Sigurðardóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sprett með radíus frá Hofstöðum sem er 11 vetra brún stjörnóttur. Faðir hans er Hringur frá Gunnarsstöðum 1 og móðir hans er Törn frá Tungu. Velkomin í braut, Jóhanna, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Einkunnir fyrir Ragnar Snæ og Stimpill eru 6,6, 6,8, 6,7, 6,9 og 7,0 sem gerir aðalengun 6,8 og þar með annarsæti eins og stendur.
Takk fyrir ykkar sýningu, Jóhanna Sigurlilja og Radius. Næst í braut kalla ég Helgu Rakel Sigurðardóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sörla á Kúnst frá Melbakka sem 15 vetra fífilbleik stjörnótt. Faðir hennar Kjarni frá Þjóðolsaga 1 og móðir Saga frá Litlu Hildisey. Á uppbytunarvelli það svo Heiðdís Fjóla T. Jónsdóttir og svo Kári Sveinbjörnsson sem eiga að vera tilbúin, en einkunnir fyrir Jóhannu Sigurlilju og Radius eru 6,2, 6,4, 6,4, 6,1 og 6,2 sem gerir aðalengun 6,27. Velkomin í braut, Helga Rakel, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Jóhanna, ef þú myndir koma við í fótaskoðun á leiðinni út af.
Takk fyrir sýninguna, Helga Rakel og Kunst. Næst í braut Heiðdís Fjóla T. Jónsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sleipni á Krans frá Heiði sem 11 vetra Bleik Blesóttur. Faðir hans Glæsir frá Heiði og móðir Hrísla frá Heiði. Velkomin í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Einkunnir fyrir Helgu Rakel eru 5,2, 5,2, 5,4, 5,2, 4,8 og 5,2 sem gerir aðaleinkunn 5,2.
Takk fyrir sýninguna, Heiðdís Fjóla og Krans. Næstur í braut er það Kári Sveinbjörnsson og þar á eftir tilbúin á uppbytunarvelli Anita Líf Magnúsdóttir. Kári Sveinbjörnsson keppir fyrir hestamannafélagi Sprett. Hann er á fáfni frá Flagbjarnarholti sem er 7 vetra rauð glófextur, blesóttur. Faðir hans er Straumur frá Feti og móðir Gyðja frá Lækjabotnum. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Og einkunn fyrir Heiðdísi Fjólu og Krans er 6,4, 6,3, 6,3, 6,1 og 6,2 sem gerir aðalengun 6,27.
Takk fyrir sýninguna, Kári. Næst í braut er það Aníta Líf Magnúsdóttir. Keppir hún fyrir hestamannafélagið Hörð á póker frá Gullbringu sem er 7 vetra brúnn. Faðir hans er Kerúl frá Kollaleiru og móðir Trúbrot frá Miðhjálegu. Á uppbytunavelli á svo að vera tilbúin Kristín Gyða Einarsdóttir og þar á eftir Kristín María Kristjánsdóttir. Einkunnir fyrir Kára og Fáfni eru 6,0, 6,0, 5,7, 5,7 og 6,0 sem gerir aðalengun 5,9. Velkomin í braut, Aníta Líf. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
Takk fyrir ykkar sýningu. Anita, þú mátt koma við fótóskoðun á leiðinu út af vellinum. Næst í braut er Kristín Gyða Einarsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sindra á bryggju frá Feti sem er 9 vetra brún og faðir hennar er Stekkur frá Skák og móðir Greta frá Feti. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin og Anita ef þú kastar toppi út af og þá er það einkunnir fyrir Anitu, það er 4,8, 4,5, 4,7, 5,0 og 5,0 sem gerir aðalengun 4,83. Á upphitunabraut á Kristín Marja Kristjánsdóttir að vera tilbúin. Ég vil kalla Kristínu Marju og Skjóna í upphitunarvöll. Takk fyrir ykkar sýningu,
Kristín Gyða og Bryggja. Kristín María Kristjánsdóttir á að vera komin inn á Uppbytunarvöll og Skjóni frá Skálakoti. Kristín María keppir fyrir Jökul, hestamannafélagi Jökul og eins og áður segir á Skjóna frá Skálakoti sem er 8 vetra grár. Faðir hans er Skýr frá Skálakoti og móðir Baldurs Brá frá Hveragerði. Og ég ætla að lesa upp einkunnir fyrir Kristínu Gyðu Einarsdóttir og Bryggju. Það er 5,7, 5,0, 5,7, 4,8 og 5,3 sem gerir aðalengun 5,33. Og þá er Kristín María og Skjóni að mæta í braut. Verið velkomin og þið með hefja eitthvað sýningu þegar þið eru tilbúin. Þá á Þórhildur Lotta Kjartansdóttir að vera komin inn á Uppbytunarvöll og Apríl Börk Þórisdóttir þar á eftir.
Takk fyrir ykkar sýningu, Kristín María. Næst í braut er Þórhildur Lotta Kjartansdóttir og hún keppir fyrir hestamannafélagi Geysi. Hún er á hestunum Rökkva frá Heysholti sem er 7 vetra brúnn. Faðir hans er Jarl frá Árbárhjáleigu og móðir Nína frá Lækjarbotnum. Á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin Apríl Björk Þórisdóttir. Og hér eru einkunnir fyrir Kristín Maríu og Skjóna, það er 6,0, 6,4, 5,7, 6,3 og 6,3 sem gerir aðalengun 6,2. Velkomin í braut, Þórhildur Lotta. Þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin.
Takk fyrir ykkar sýningu Þórhildur Lotta og Rökkvi. Næst í braut það Apríl Björk Þórisdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sprett á Lilju frá Kvistum sem 12 vetra Jarp Stjörnótt. Faðir hennar Jarl frá Árbæjarhjáleigu og móðir hennar Lúka 2 frá Kvistum. Býð ég þig velkomna í braut og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Einkunnir fyrir Þórhildi Lottu og Rökkva eru 6,4, 6,4, 6,4, 6,2 og 6,1 sem gera í aðalengun 6,33. Á upphitunar-völlinn vil ég sjá Viktor Arnbró Þórhaldsson og þar á eftir síðasti keppandi fyrir hádegishlé Álfheiður Þóra Ágústsdóttir. Ég kalla Viktor Arnbró og Glitni í upphitunar-braut.
Takk fyrir sýninguna, Apríl Björk. Þú mátt koma við í fótóskoðun á leiðinni út af vellinum. Næst í braut kalla ég Viktor Arnbróð Þórhallsson. Hann keppir fyrir hestamannafélagi Funa á hestinum Glitni frá Ystagerði sem er 17 vetra jarpur. Faðir hans er Tígull frá Gýgjarhóli og móðir Salka frá Ystagerði. Á uppbytunarbraut á að vera komin Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og hún er jafnframt síðasti knapinn hjá okkur hérna áður en að við tökum hádegishlé. Og vertu velkomin í brautina, Viktor, og þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin. Einkunn fyrir Apríl og Lilju er 6,4, 6,8, 6,6, 6,2 og 6,3 sem gerir aðaleinkunn 6,43.
Takk fyrir ykkar sýningu, Viktor og Glitnir. Og þá kalla ég braut síðasta knappa fyrir hádegishlé sem Álfheiður Þóra Ágústsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Jökul. Á Óskamey frá Íbisóli sem 7 vetra jörp. Faðir hennar Óskar Steinn frá Íbisóli og móðir Seila frá Efra Langholti. Velkomin í braut. Álfheiður, þú mátt hefja þína sýningu þegar þú ert tilbúin og einkunnir fyrir Viktor og Glitni eru 5,3, 5,5, 5,4, 5,4 og 5,5 sem gerir aðalengun 5,43.
takk fyrir ykkar sýningu Álfheiður Þóra og Óska Mey. Hún jafnframt síðasti knapi fyrir hádegishlé og klukkan 1 stundislega hefjumst við handa á ný á hesti og knapa númer 41 sem Linda Guðbjörg Friðriksdóttir og við komum nú með einkunn fyrir Álfheiði Þóru og Óska Mey sem 6,4, 6,7, 6,5, 6,5 og 6,5 sem gerir aðalengun 6,5 og staðan akkurat núna þegar við erum búin með 40 hesta þá í fyrsta sæti Eik Elvarsdóttir með 6,9, í öðru sæti Ragnar Snær Viðarsson og Stimpill með 6,8, í þriðja sæti Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Sigð með 6,57, í fjórða til fimmta sæti það Anton Óskar Ólafsson og Elimar Elvarsson sem deila sæti með 6,53, í sjötta sæti það Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Óska Mey með 6,50, í sjöunda sæti Apríl Björk Þórisdóttir og Lilja með 6,43, áttunda sæti Ída Mekkin Hlindsdóttir og Röskva með 6,37, níunda sæti Þórhildur Lotta Kjartansdóttir og Rökkvi frá Heysholti með 6,33 og í tíunda sæti Hjördís Halla Þóransdóttir og Fær frá Prestbæ með 6,30.